in the year 2026. Ineyo ndine Moses Magawa tugwira ntchito ndi nzanga Henry Malunga. Timatero kuti tikulandireni tachoka kutchuti dzulo tidapita ku ntchito mwayendako bwanji ku ntchito pakhomo mwapapezanso motani. Masanawa kunali msonkhano wa atolankhani omwe anawitanitsa ndi achipani cha UTM motsogozedwa ndi mtsogoleri wa chipanichi amenewa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Msonkhano toyamba pali zambiri zimene alankhula, koma ife tinagwirako nkhani yokhudzana ndi kukwera kwa fees ku sukulu za ukachenjede. Iwowa akuonetsa kuti akuyamikira a Professor Arthur Peter Mutharika choyambirira kuti iwowa ndi mtsogoleri amene akuoneka kuti nkhani zosamala chuma ali nazo patsogolo kwambiri ngati mtsogoleri wa dziko, chifukwa akuwasiyanitsa kuti ndi atsogoleri amene analipo mbuyo mu ena mwa iwo akuti amayendayenda kwambiri zimene zimatha ndalama misonkho ya Malawi yochuluka. Ndi Akabambe akuti koma mtsogoleri akuoneka kuti gawo losamalira chuma a Professor Arthur Peter Mutharika akuchita chamuna ndithu. Koma chimene chadabwitsa nchakuti boma tsopano mkati mwa kusamala chumamo austerity measures ili pamenepo lakweza fees. Ndi akudabwa kuti tsopano si apa ndibwezi tikunena kuti malo moti zinthu zizikwera zimayenera kumatsika kutengera kuti fees ku university yakwera. Kodi ndalama zimenezi mesa tikusamalira njolinga choti miyoyo ya anthu isapsinjike. Adabwa ndi boma Dr. Dalitso Kabambe. Ndimafuna tikambirane imeneyi kuti nanunso kapena mukudabwa kukwera kwa fees ku ngati mene akudabwira Akabambe, kapena inuyo mukulimvesetsa boma kuti nkhani yokweza school fees imayenera itachitika ndithu. Zimene madzulo ano tofuna titakambirana. Mmawaku analankhulanso mtsogoleri mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma Simplex Chichola Banda anadandaulanso ku parliament same issue kuti boma lionetsetse kuti zinthu zilongosoke. Chachitika apachi ndi chipongwe kwa anthu ovutika, anthu osauka alowera kuti aphunzira kukweza koteroko. Mwaganiza bwanji kuboma? Kapena nanunso mukuyima mbali yomweyo, kapena mukumvesetsa kuti boma simayenera kuchitira mwina koma kukweza? Maganizo anu ndi otani program imeneyi tayambapo tikatere kulankhulana ndi Amalawi tsopano mchidzulo program. Bwana maswera bwanji? Iferura swera kumeneko. Ayenda swera ndikuti kumeneko. Noruku lambuma Banda. Okay, tiyambe kumva maganizo anu kuti mukuzitsatira bwanji zimene akunena Akabambe komanso mbali naye anenakonso Chichola Banda kuti mafizi wakudabwitsa. Ino mukudabwanso kapena mulimvesetsa boma? Neru ineso nikudabwa ngati mene achita Akabambe kapena achicholao. Chifukwa mmene fizi ya ku university yakwelerapo ndi kuti Malawi sakuthandizika. Okay. Komabe monga mmene anena Akabambe kuti akuti mtsogoleri yalipoyu akuoneka kuti akusamala chuma. Ineyo mmepo sindikuvetsa kuti kusamala chuma kumene atatiuza kuti chifukwa chakuti timadziwa kuti munthu akamayendayenda kusakasaka chuma mabanja ndi kuti ndiyo chuma chimabwera pakhomo. Chifukwa iyeyo adamayenda kumasaka chuma kumayiko osiyanasiyana kuti pano patulenda kuti dziko zikuyenda. Koma chomwecho nkukhala mangokhala mwina mmepo ndiyo kudabwa napo kuti uyamika kuti fa bathu sakuthandizika ndiko muno pali mavuto ambiri zedi zituko zimene zidayimazi ndiye kuti usamala chuma uli pati poti kuona kuti chituko chichosira izi. Kodi kukhalanso samayenda zikuoneka kuti ndiye kuti munthu sakusakasaka makobiri? Chifukwa munthu amasaka ndithu kumayenda
kaya kwina maiko siyana kwa zungu munthu amakhala ndi maiko oti azithandiza dziko kumapita kumene kuchako koma ukandupita chumacho chipera ba. Okay. Ndiye mmene angokhala ku State House. Do you think dziko la Malawi mpaka lipindula chani? Chifukwa timayembekeza kuti munthu amayenda kuononga koma amabwera nzambiri. Zili ngati munthu amene amapanga business amayenda kumakhangara kuononga matransport koma ndalama zimabwera zambiri. Ocho kwa business iko. Okay. Chifukwa timaona mbuyo mmaiko ambiri amatsogolo ambiri amatumayenda muoneka kuti mwina akakhangara kuononga ndalama koma ndalama zimabwera zimakhala zambiri. Okay. Ndiye maona maiko akuthandiza mwina kumbala misewu kaya kuti chani. Muone panopa misewu yonse dai. Namyambiri muno Malawi. Utashoza kuti palibe chimene chikuchitika. Okay. Ndiye kanena kuti ayi mtsogoleri akusamala chuma. Ine ndiye sinupanga support zimene zoti kusogola kusamala chuma koma kuti chumacho chimudziwa kuti kusamala kota thuza chani. Ndiyekeze dzulo like unalibe. Titoko. Hello. Yes. Dzulo mwambo wa sisi like unalibe. Ndiye pajana nena kuti ayi ndalama zimene zithandiza mavuto siyana mu Malawi ya njala kaya zinazira. Muri mu you think chuli modzi ngati la dzulo. Ndalama zake mpaka zitisa mavuto mu Malawi. Ziko chete. Ndezina zatsogoleri kuona kuti akuzanga angaluza ana amene feri madziwo chimene chichitika andi panopa zikuoneka kuti munthu wakumudzaone angarozingiyo kosatu kizirapo mmene nuonene ifa munthu wakumudzi akhozidziwa kuti iyi sifundo iyi komewa akunena kuti kusamala chuma kukwatitsiro modzi ngati kwadzulo kupangisa kuti muno Malawi njala jebe kapena mavuto ajebe mzoona moti mkhupiro zikuthe chabwino ndithu ndiye maganizo anga namenewa ine ndinasambanda Bwana Sambanda mkhalendo usiku opambana tamva ndipo talemekeza maganizo anu. Zikomo. Well, tikumva maganizo anzika kuti bomali mukulimvetsetsa mwasula bwanja maseko. Ndasula bwino kaino. Dr. Daliso Kabambe akuyamikira kumbali ina kuti tini mtsogolero oti sakumayenda koma chimene akudabwa ati tsopano mafizi akwera kodi kusayendayenda kumesa ndiye kusamala ndalama ndiye chapangitsa nchani kuti fees zikwere malo moti zitsike chimenechi chimene timakambirana madzulo ano kuti nanunso mukudabwa kuti kweza kwa fees kukapena mukulimvetsetsa boma. Ine ndiye ndikulimvetsetsa. Chifukwa chani mukulimvetsetsa? Iwo Akabambe afuna takhala mtsogoleri. Maloto awo akutero. Komano adamuonetsa chitsanzo chabwino kwa Malawi. Pamene pavuta iwo aja ali ndi ufulu wakumana nawo nda president. Maulemu osati kumankhula pa air kuti timaone kuti ali mkukamwa ali. Chinthu choyambirira akutero nena kuti akuthokoza president kusamala chuma cha dziko posayendayenda akusiyana ndi atsogoleri ena amene amayendayenda. Omwepo pamene akusekererapa akuliranso kulero nena kuti masukulu athu akachenjete ngati ma university atula. Ene nafuna ndakumbutsa Akabambe nena kuti boma ili lidanena kuti maphunziro ngaulere. Kuyambira standard 8 form 1 mpaka form 4. Ndiye sichingakhale chosamveka kunena kuti kukayamba sukulu university 1 mpaka soka fika iliso ndi makalasi mina 4 imeneyi. Ndiye nchosatheka kuti mwana wa sukulu amene afuna apeze maphunziro au kachenjede pa maphunziro wake pa moyo wake atikalipira 20,000 ayi. Koma mwinewo chimene angoyiwalako pamene adakanena kuti ineyo ndimafuna maphunziro atakhala pa mtengo mwakuti. Ndiye pano pati dakawapempha kuti popeza kuti inu yomupempha mtengo umenewo ndiye boma lutero kuti ladulitsa inu yotenga ni ndalama zimene muzoona kuti zadula zopeza ndinunso mufuna kudzatumikira gulu lake lomweli lipange zimenezi awapangire zili awapangire zimenezi. Ine nona ngati kuti Akabambe zinthu zina amene anangoyamikira kuti asiyana ndi anzawo amene amayendayenda anakwanira amenepo idama yankhula pano mokhala ngati kuti tili nawo mbali imodzi kapena tili nawo Malawi muno koma kuti aziyamikira kwina akungokhala ngati kuti afuna chifukwa tikunyoza kuti fizi yakwera. Iwo tinguwapemphanena kuti kumene akwezapo mawu pamene nalili pamene wakupadziwa atenge ndalama awapatsa ana sukuluwo zikhale ngati kuti sukulu sakulipira yodula. Chifukwa sizingatheke mwana sukulu makayenda m'makolido au kachenjede namalipira 50,000 ndiye kuti simaphunziro.
Tsono akabambe azitenga kuti ndalama asali mboma iwo. Amalandira ndalama akulu amene aja. Munthu ukhala mtsogoleri wa chipani muyembekeza kuti mamiliyoni osaja amakapereka adakapereka kwa kumasintha kaya adapereka kwa 20 million muyembekeza kuti 10 million imene adayitenga ku anthu aja adali m'maakaundi osiyanasiyana angapo panopa kuti tichiteka fukufuku wa maakaundi azitsogoleri tikhoza kukuwuzana kuti auja ali m'maakaundi okwanira makuti kwakuti kuli ndalama zakuti kwakuti kuli ndalama kuti ndalama zimene zizi amazitenga kuti nanga zija amachitira kampeni amazitenga kuti ndiye asamaliramize amalawi ife kunena kuti iwo ajazi yankhulangati kuti ndi ngelo kuti zinthuzi aizadula apazalere pamene aona kuti pavutapo iwo angotenda khaso akathirepo doti akwilire dzenje limenelo ndinona ngati atamalero mwina tikhoza unaenda bwino mdziko muno. Tathokoza Maseko Wasungu kuti munabwera kupereka maganizo anu. Ndikoma kwambiri. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amene ndithu ndi Maseko kuchamama tilowe kuti ena ndi ane apa amene tikwatola ndochuluka kwambiri amene akuimba foni kuchokera kunja kwa dziko Malawi muno wero komabe tipitirira kumva maganizo. Masula bwanji awawa sodakonzeke ndi kuti titolebe na potengera kuti nthawi yathu sili kumbali yathu ikuthamanga kwambiri titole kwena mofulumirirako. Masulako bwanji palaina apa masula bwanji. Taswera masula bwanji. Ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiimbira. Perekani maganizo anu zimene anena akabambezi. Ineo akabambe wandukwizana nawo. Okay. Bambi data migira mtalika kuti sakuyenda di akanga kuti akusamala di chuma cha dziko. Koma pamene ndikunaso kuti tikupwetekeka kwambiri. Ndi boma likanga kuti ndalama ija ya Constitution Development Fund. Hello? Tukumveka? Zikumveka ndithu. Ndalama ija ya Constitution Development Fund. Ukanga ndalama ija naikulisha kwambiri. 5 billion. Adaikulisha? Ndiwo kuti apeze ndalama. Simukuona kuti kusisa wakani kauta apeleke ndalama ija. Njira yote apeze ndalama ija. Iwo wakuna kuise nchilo. Ila zina kuti atenge ndalama zao kuti zikainga kwa nipo ya chikupe. Kwa meni tukupwetekeka na pamene paja. Ndiwo kwabu ino wakanango ishita ndalama ija. Isakai ndalama nseja. Ngo ishisa kwa ndalama ija. Ndimena wapeka zao mbuyo mja. Kuti zose zikanakhala kweya apa tikupwetekeka ndifeyo amalawi amene timana kuti khale tikuti timakumbukira siku zilayi kuti khale paufumu koma ufumu jasikuoneka tukhanga tikupwetekeka. Alright. Ndiye tingolipempha bomali kuti azipa wafizi akupweteka kwambiri ndetana ambiri apa zikakuti tafundira yayi akanayesesa kuti ndalama ija kuti Constitution Development Fund asise ndiye kuti sibwe timapweteka kumbali ya ma-school fees. Okay, so madzulo ano musanasunthe. Yes. Ndifuna ndikumveseni. Mufuna kutanthauza kuti kukwera kwa mafizi wanzina ndekuti akutolera 5 billion aku CDF muganiza choncho. Ngani ake tu asogweri ndi umweyo ndafuna kuti atolere munjira yosiyana mpaka na kumalo waso kumafizi kuti ndalama ija ikwane 5 billion ija. Imene ukanga kuti ya kulisa muntu imeneyo. I see. Tithokoze kuti mwapereka maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku wopambana kumpoto kwa dziko lino. Ziko mwambira mazao. Thank you. Kupitirira kumva maganizo anzika pamene timayenera kuti tipamvesetse timapemphabe kuti munthu timfunse amene wakuganiza kuti ndiye kuti kani ya CDF ija 5 billion kuitenga ndiye kuti sikukuoneka bwinobwino ndiye kuti mafizi amenewa mwina ndi mbali imodzi yotolera maganizo amenewo ndi nzika yapereka. Mwasula bwanji pachulano? Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatiimbira nzofunikira. Asinkalitsa manda kwawo inde Wasungu kwa. Tikuthokozeni Amanda madzulo ano tikuti kodi akabambe awa atakulida bwatu boma kuti lakweza fizi koma akuyamikiranso kuti amthalika sakuyenda koma chikwadabwitsa chimechi kuti tsona akusamala ndalama koma zikuoneka kuti mafizi kwakwera
kodi inuyo ndi kuti mtamva zimenezi boma mukulimvetsetsa pa nkhani yokweza kapena muli mbali yomwe yakabambe kuti nanunso mwabalalika pa zimene zikuchitika? Kwamba ndene kuti ineyo ndimvetsetsa. Okay. Komabe ndiyenera ndifotokozere pang'ono. Muli ndi ufulu wonse asinkhalisa manda. Panopa zinthu zinakwera. Okay. Yengati zinthu zinakwera ndiye kuti maphunzironso kuli zinthu zina zimene zimenera zigulidwe kuti zakwera. Ine ndadzidzimuka kwambiri mmene amanena zimene zija. Ndiona ngati kuti ma investor aboma anali wochipa kwambiri zosagwirizana ndi mmene anthuwa amaphunzira. Mmene ndimamva kuti pa semester ndikuti dali 300 chakuti. Pa chaka yukhala 600 chakuti. Pakali pano tunena pano ndi ma university ena ngati private ngati Catholic University pa chaka ni 2 million chakuti. Yes, imene pa semester ndi 1,200,000 chakuti. Okay. Leo uli chilungamo chake chifukwa chake nthawi zambiri masukulu ngati amene acha private amakhala onena kuti akuchita kuno kwambiri pa zinthu zawo chifukwa ila chama cha ndrama yawo yogwirizana ndi maphunziro. Ndiye mmene akwezeramu ine ndimaona ngati kuti titamapempha kuti mmene akwezeramu boma atayesetsani anacha ngongole izi zitheke mwasangasanga komanso isadzakwereso msanga chifukwa yakhala ngati yakwera dapulo. Okay. Tinetero mwina tikozokha kuti tikupempha zinthu zabwino kuti ana athu aziphunzira bwinobwino kusukuluko. Okay. Teno kozokha ngati tudzinyonga ifeyo yakwera koma tikugwirizana ni boma tinyonga ifeyo linga chatu tutonga kuti ana athu aphunzire. Nthawi zambiri chinthu chochipa chimakhala chochipa basi. Ngeza na pake zikamati sokonekera tukhaso titane ungaya maphunziro athu tusali bwino apo. Atanina ndomwewa mutanoba maphunziro asali bwino muno Malawi chani laiwala kunena kuti aukanika unena zatanalija. Ndiye maona ngati kuti munthu samakhale muthuka nonena kuti niyankhulepo ichi cholinga anthu andimvere pamene chinthuzo chonse kuthandiza ndiye kuti sindiwe mtsogoleri. Koma uzipereka fundo nonena kuti ukayankhula ngati mtsogoleri udziwe pamene tikatsogolepo chichitika icho mala udzalowaso ndiweyo. Kodi ukadzalowa iweyo anthu akamadza kufusa chilichonse tizaenda bwanji. Izingaende bwino. Ineyo kumbali yanga kumbali kuti ana aphunzire zaenda bwino koma tukempha kuti twende ngongole zina zilizozitika kama asanga kuti mwina ana athandizike kachiwiri asetekwetesa msanga cholinga chanena kuti mwina mitengoyo ingatsikhazikike bwino. Chabwino. Ineyo nnatero kuti munthu wankulu fundo zanu zabwino kwambiri zoti tilankhulepo ntchito yabwino. Tathokoza sinkhalisa manda kuchokera ku Kasungu mukhale ndi usiku wopambana mwatipasa that insight. Tathokoza kwambiri bambwanga kupitirira kumva maganizo anzika amene akuti aya nkhani ya ngongole kwambiri kumavunzana nayo mfundoyi mwasira bwanji pa line apa pali phokoso kwambiri tikhoza kumva nkhani zina zosamva ndetawatsapo kayi mwasira bwanji ena pa line apa. Ndaswera bwanji bwana. Ndaswera bambwanga ndikuti kumeneko madzulo ano kukalonga Nyungwe mukuyankhula ndi Chipasula Kondowe. Bambo Kondowe, you have the floor. Akabambe alankhula mbali yawo. Kodi muli mbali yawo kapena boma mulimvetsetsa nkhani yokwera kwa fees ma universities? Ndili mbali ya akabambewo. Tateroni timve kuti mwaima mbali yawo chifukwa chani? Choyamba choti muziwe bwana ndi choti anthu fe panopa tinafika mpaka moyo ndipo tutakhazikika. Ngakhale beta yenda movutikira mchipululu mukomba tafika mpaka moyomo. Yeah. Tikupwetekeza kwambiri chifukwa anzanga nayankhulapo za CDF. 5 billion. Kodi mpaka pano sikuoneka. Anthuwa akutisinya kwambiri chilichonse chimene tingapange tikufinyidwa. Kuli kupatula chimanga chokha. Okay. Chakudya ayayamikire. Ankulukuta moyo ndi chakudya 100%. Okay. Koma chilichonse angotisinya pakhosi. Ndipo kuchita kulakalaka kuti tikanakhalaso komwe kuja timaphula njero za moto kuja. Nzedidi tu.
mutero akhondowe sitikunama. nchani chikuchitika mdziko muno mukatipasa chithunzithunzi kuti muyambe kusirira kwa Igupto? Tinali kuja timazunzika ama tichiwera kusowa koma pena timachita bwino anthufe mmamizimu anthu kandala manali nako misonkho sinali yotinana ngati mene zilili pano. Okay. Mukapita kogula zinthuku at least anthu amakhala konkandalama mthumba koma panopa ma business osayima. Anthu mmamizimu anthu aja maoneka ndithu kuti ndothamanga panopa ngosewera mabawo. Kodi tinene kuti tikafika ukenaniko kulonjezedwako kapena tizingokhala mpagamoyomu. Anthu atimvere chisoni akamapanga ziganizo zawozo amvere chisoni anthu akumizi mafizi mene akukwezeramo times 2 akanakwezako ndi half bolani. Okay. Mpaka times 2 abale ti anthu tikufinyika kale misonkho ukatenga ndalama pa phone 500,000 kwacha ndalama imene akuduleyo ikwana kugula ndiwo 3 days. Nde tinene kuti tili pa mpumulo kapena tinaiputa nkhondo imene anthu otinango wasaka dala DPP yawo tinango wasaka dala. Anthu amapuma twamazikhalira phe ife ndi matukutuku athu tiyeni tiachose anthuwa tiatenga ndizi tikuzionasi. Ndipotu tinene mosapyatira tili ku Bagamoyo tafika ndipotu takhazikika sitichoka umu. Musatero akhondowe madzulo ano. Ndithu. Yayi ife tithokoze kuti nanu munabwera kupereka ku maganizo anu kuti mwati yayi tafika ku Bagamoyo mavuto akadali ndipo boma likadatimvera chisoni mwatero kulankhula kwanu kwarongawo. Ndipotu maumaliza bwana mutithandizire kupempha atimvere chisoni anthuwa atimvere chisoni takwa anthu sitingakhalire kudya nsima yokha. Koma kwina kuso kutipeze mpumulo. Okay. Ndithu bwana wanga. Mukhale ndi usiku wopambana akhondowe all the way from Karonga. Zikomo kwambiri. Tithokoza kwambiri apero ndithu kupereka insight yawo kuti kodi awuzitsatira bwanji ayipabe mbali yakabambe sitidziwa ino mwayima mbali iti boma kapena mukulimvesetsa timayenera kuti timve maganizo osiyanasiyana mwasula bwanji pa line apa wanso ndi afumukapo koma still more we've got a lot of people who are trying to reach us kuti timve maganizo awo komabe tipitira kumva maganizo otero mwasula bwanji madzulo ano. Ndaswera mwasula bwanji tsogole. Ineyo ndaswera. Zikomo kwambiri. Foni yanu yomveka pansi komabe tiyesetsa kuti kuli chachitika nchani tafika kuti madzulo ano kuno ku 49 Lilongwe. Ku 49 ku Lilongwe. Well, santhulani mbali yanu kuti kodi muli kugwirizana ndi akabambe kapena iya iboma mukulimvesetsa nkhani yafu kukwera kwa fees. Ine ndigwirizana ndi akabambe kwathunthu. Chifukwa chonena kuti anzathu amene akupanowa anatiuza kuti tikavotera ali ndi mayankho onse kumavuto athu. Ndichowawitsa kwambiri chonena kuti anthu ambiri ngati dziko lino lamalawino sukulu sinapite nayo patsogolo timadalira ulimi. Okay. Ende panopa mutati muone nkhani ya ulimi yapita pansi kwambiri palibe amene akukondwanso ndi ulimi umenewu. Ndiye kuti munthu apeze ndalama chikhala chinthu chovuta kwambiri. Tikaona kumbali anzathu kugwira ntchito misonkho ndi ambirimbiri. Okay. Masalari wochepa. Koma akunena kuti munthu jakwanise kumulipira fees munthu 1.3 million. Munthu akulephera kulipira rent kuti apale tikhala bwanji moyo wake umenewo. Ine ndigwirizana ndi amene ayankhula kompano kuti tioneka kuti apati ndeti ku Bagamoyo kuja ndeta tani tafika. Anthu anali chete timadziwa ndithu zoti ali anthu andi makhuluku koma kuti chifukwa choti kunamizana timuona ngati mwina tipumula. Koma ndithu upuma kulibe. Kupuma kulibe ndithu mwina tikuma kumwamba koma nditi mwiyi ayi ndithu palibe chabwino chimene tingapindule ngati dziko. Akuti bwana tizidya nsima basi moti ngati dziko 2026 uno tizivoganiza nkhani ya nsima basi. Nkhani ngakhale ya nsima basi. Munthu sungachite ku chinthu choti khuzopindula kuti uguleko malo kupindula kuti upangeko chinthu china chake mwako tsiku ndi tsiku
koma ndithu zingoganira za nsima basi maganizidwe ngati amene ngati dziko silingapite patsogolo ofunika boma limene likhale ndithu patsogolo kukonza zinthu. Mapolisi amayika ndi mapolisi oyipa kwambiri, mapolisi onena kuti akungofuna kuthana ndi anthu ena chifukwa cha zolinga zawo zimene ali nazo zandale, koma kuti akuthandiza dziko ayi. Ndimafuna nditamvetsetsa pang'ono madzulo ano. Chabwino. Anthu oposera 3 million ndi amene adalisankha boma ili pa 16 September last year. Mukuti ndiye pavuta ndipati masiku ochepawa kuti tiganize kuti tsopano ndiye kuti tili m'mavuto azaoneni. Anthu amalisankhiranji bomali? Ngati mundipesa kwambiri nanena kuti tinali ngati kuti tikusowa kolowera. Tikuona kuti uku mwina nkhani ya chakudya popeza anthu ambiri sinanga ulesi tingotero mwachidule. Timafuna tizipeza zinthu mosatani mosavutikira. Ndi anthu amaona kuti atikuvutika kuti kule thumba la chimanga mwina 100,000 katundu akungokwera deire. Mwina tikesa kwawawa potenga ndi mmene anasiyira boma mwina azayesetsa ndi mmene so amayankhulira kuti ifewo ndi mankho onse tikuwadziwa mavuto athu ngati dziko tikudziwa mavuto athu. Ndi kunali ngati kuti munthu ufuna ukafunsira mkati makamba zinthu zabwino banja licha likatheka pambuyo pake mapeza kuti zimene mayonjeza zija zamba kuti ani kuukanika chifukwa makhati waona reality ya moyo kuti izizi sizingatani sizingatheke. Sono panopa anthu 3 million adavota. Panopa mudati muyende m'midzi muona kuti anthu ndiokhumudwa kwambiri ndi mmene boma likutani likuyenda ifo sankayembekeza kuti khozo mwana mavuto ngati amene wawa. Panopa munthu kuti apeze ndalama even 5,000 chikhala chinthu chovuta kwambiri. Chimanga choti agula ka 500 kwacha koma kuti munthu agule makala agule ndiwo ndi ndalama zambiri kuopsa ndekuti dziko sitikupindula. Ndekuti anthu amene anali osauka omwe aja tikuchulukisa namba ija ya anthu odani osauka. Chifukwa munthu sakwanisa kumanga kanyumba kuti azikhala kabwino ayi. Panopa anthu akungogulitsa malo. Ndiye malo tikamaliza kugulitsa kuti zilima kuti. Ndiye kuti mavuto sangathe ngati dziko zimene zofunika boma zionekere bwinobwino tikapanda kutero ndiye kuti tikutapsiti. Tikuthokozeni kwambiri ku area 49 kuti nanonso mwabwerapo kupereka maganizo kuti titha ndipo kupeza 5,000 mwatero kuti kuvuta kwambiri mdziko muno. Misona. Tikuthokozeni kwambiri mukhale ndi usiku wopambana ku area 49. Zikomo ndiso sikupambana. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika tinayimapo pamenepo pamafunika umvesetse osangodutsa koma kumvesetsa ngofunika. Mwasula bwanji madzulo ano? Amene osakuveka mwina mvuto la foni titolera. Mwasula bwanji? Mwasulako bwanji pa line up? Well, amene also nawo vuto lomweli la network. Mwasula bwanji? Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira paluntha pano. Kuno ndi kuchipoka komanso ndine dada. Chabwino kuchipoka muli mbali ya akabambe kapena boma mukulimvesetsa? Kumbali ya boma. Taperekani maganizo anu chifukwa chani mwayima ndi boma kuti lakweza mafizi komano inu nkumalimvesetsa bomalo chakupangitsani nchani zimenezi? Malo mwatu muno maphunziro athu ndiotsika kwambi unena mwachilungamo. Ndeno akakweza fizi kwa college anthu akuambira kuzokhala ndi mwina achita kuno mayeso awo komafuna nthu atapita college mwezi ziwakanika kuchifanya nja fizi. Momva ndalama yathu panopa ndiyoti inatsika mtengo kwambiri. Ndi mmene panopa zinthu zilili sizikuyenda bwino. Anafuna kuti ndalama ija yokwera mtengo kunkhani ya maphunziroyo zikozokhaso zikulandi zikuyenda kwabwino. Uchaku asakweze kwambiri kuti nasa okwane otakafika kumene kuja wakati urani kufika ndikupeza kuphunzira motani nofaka kumasi motani ofunikira. Chachiwiri kunkhani sopano ya chitukuko. Ine adapita musala tinavotera ndicho ngayora zasinthe zinthu mbumwe chino mdziko muno. Ndeno
nkhani chiri kuchoyamba musavere zena aona zoti ndama chanchani izozo ndi mbalina komano chiri kuchoyamba munthu ayinokhala ndi chakudya oho ya munthu kozokira ntchito ngati mimba ule ndi kanthu kena kuti kagwamo okay ya ndino mwina anakapeza njira zina zoti ulimi wathu ukhala kuti odani opita patsogolo ngati tili ndi madzi ndi pambirimbiri nyanja seja ayimambira kankulira otchera kuti kupeza zipambizo zoti anthu azitani azipanga ulimi wanthilira asadalira mvula fa panopa mukhoza kuona kuti nyengo zinasintha ya panopa nyengo inasintha anena kuti apeze njira zina zoti ulimi wathu chaka ndi changa zikha zoti alima kupeza chani chakudya chokwanira ya ako chakudya chochuka chinasa kuzimatani mukumbukira nizaka chambuya maso akhala kuti andizako maiko ena sunkhana ya chakudya fa yani ulimi nthemejayi fertilizer norani ori ndochipa mtengo ndamasono ori ndi aujeno ori ili bali yabuno kwambiri wapanopa zinthu zangu sinthatu okay ya kuchipoka takuthokoza tikumbuseni dzina lija ya ine ndi Dada tathokoza bwana Dada kuti maganizo ano nzika nziko muno zamva kuti ayi mukuyima ndi boma manso at the same time kuti kumbusa bomalo kuti ayi lisankhala chete kukubwera kutsogolo mwonjezeraso abonjezereso big pamene taonjezerani ya tili ndi migodiso kunoku mafuraso alipo sochulukazo mpaka zechezo tiziko chuma tichadzikwere chimasiuti chingakodera sukulini ya mbali zina zikuona kuti apa tikozilonga expansion mafura ajanyanja moja mkoze kuona kuti ambala Tanzania chakakutirani akumati kulimbana mojo ngatani alande zimwe jazitani tukanga rumuna makefero siru uzonjira ga zinthu zi muone ya ezinto ngati ziti kami godi chakutsegula mafura uzede ka kulisomba zisiyeno azimba zitani pokomo ni mafura obasi okay ndito rubiki ayi ndathokoza kuchipoka bwana Dada mukhale ndusiko pambana zikomo wero amene ndithu kupereka kumagani ni nzika ya dziko lino akuya aya tili ndi zofunikira muno tikhoza kugwira apa ndi apa koma mbali ya chakudya kuti ayi munthu ube ukagwira ntchito mmimba mugwe kanthu ndi akwayamikira mthalika chabwino kupitira kumva maganizo a nzika masolo bwanji pa line ine tinatandala kwa makola bwana ni pisenge ntchito chitumbuka nili wa kuchitipa yani mchitumbuka nati Dada Kabambe ningayoya kuti umwayoyera apo akuba ngati akolonga kuti apanga makora kweni pasipasi pa mtima apo akudandaula nane nili lumoza nawo ya khani yake hiyo mwilili apo tena ya yukuba ngati kukumbusya vinandi yikufumya vinandi ivi vili kujowa tukuviona na maso tena kweni vili kujowa pankhani ya kwezi ya va school fees hivyo para tingatiravise vikuwa ngati vakhuza uko ku university pera kweni vakhuzaso na pasi uvo masapiro pasi bakatipasa chizungu chakuti free education eti kweni ise para tikuona free education hiyo tikuiona po kalikose ayi panyake ningati vakwera chomene mara mokira kuti panyake tereke kusonkha mafizi apa sono ndipo mafizi kokwera chomene so tuzizo nanga uli wadada vazizi vanga wadada Kabambe avo vakuti akwenda yayi ine nguona kwenda panga vasuzyo cha umukhonera ine kwenda uko panga vasuzyo cha kweni vadadawa yangu vankhani yakuti batijule mutu kuti kamukuona vichi chifukwa tikuona vinandi vuchitika panyake titore kuti pawairesi inu iyo para tingatiunikire makora ni wairesi weni chomene yakuti tawanyake tikulirirapo apo tikulira para vantu vakumanya cha apo ndipo tikulirirapo ni pa maro pakuti panyake tichezere nkhani za ndare ndare yayi kuti unyako parayo yatenda iwe nawe upinde ule mazi ulalike mzepete uleke kuyoya ukuwanga kuchitema yayi chalo cha Malawi iyo yenge hivi tukuviona bakatipinda bakatipalira kuti masabiro ngaulere kweni palije chaulere apa tikuchionapo na maso yayi kuti panyase ichi chaulere yayi
inabanda stoka mafisi tukushona charo ichi para tatichona kuchunjira tumanya kosa kwa sono tumanya kocha kutukwa tukurasi yanku ingani pera ya ujeni ya mafisi yoja apa tena tukulira ise kuchitipa kuno tukudalira ngoma kulima ngoma sono ilipa 7,000 fetereza 210 tukurasi ya kochi mara mwakuti huyo fetereza huyo ndiyo tukugulisia nchito pa ngoma vibarasenge na ngoma ngoma ndiyo yukira jomene so tutipange ntowauri ya kutikulie fetereza huyo nolima apa ubayembekezere kuti balimi para bakawa 2,500 chakuti aba balimanga Malawi abayembekezere nge 300 indale cha nayo ya icho kuchona na maso anti para baliko bakafukufuku bayende bayonenge bafakulira ine nane cha nipweteka chomene that's why nalimbikira chomene kuti mpaka niimbe ikole phone hapo ife taonga yo na watata kababe hao barutilire tena chifukwa kusowa pakwamira nili kumpepeta ya UTM cha nkuyoya ngandi ndine zika ya Malawi uko nikaniretso go banyaki baguyoya hapo bakuyimirira vipani hapo tingayimirira nga vipani cha yenge ngati tiri bantu wa Malawi tukutubaba para viwandu vilipo yenge taonga chomene dada Magawa taonga chiuta akudaliskenge ninangatipanga bwanji mwalankhula ndipo zamveka madzulano kuti boma lichitepo ziwiri zitatu fetereza ndodula chimanga nchochipa ndakuvutika mmamidzi ayitamva ndipo tathokoza umva maganizo anu khale ndisokopambana naonga chomene yaonadi amene waima ndithu ndi akabambe kuti zinthu zowa kunena zoona zinthu sizili pabwino mdziko muno tipitirebe kumva maganizo anzika muli ndi ufulu ndithu kuimba foni mwaswera bwanji madzulano mwaswera bwanji Mr. Magawa ndaswera madera tichite bwanji ku chamama uko madzulano mwaima mbali ya akabambe kapena boma mulimvesetsa kuti linayenera kukweza fees fa akabambe chowabalalitsa njota mthalika sakuyenda it means austerity measure akuitsatira komanso akuseva ndalama za dziko koma nanga chokwezera fees nchiyani muitsatira bwa ifeso ndisodabwa ndinena kuti tikaona mbali ya usogoleri zinthu zoyenda okay pena pali chondiziyamikirako okay sigawo lathu komano tiyamikire kuti yayi katundu ali stable okay kukwera fizi kwatikhuza ndithu makamakaisa anthu akuno kumizi potengera kuti ino Magawa mukudziwa bwino kuti enafe tikati kana aphunzira kapanga zinthu zina zake kuti madali ako ndiye chinonso ndi chaka chimodzi chimene zaulimi zizakhanga zizawa pasi kwambiri fodya kungobwerera chimanga makwanditi pakeji ndikukwera kwa fizi pena pake tikuona kuti tazunguzika kwambiri munthu kuti udiwana aphunzira ndi chani poti siwonse ana amene amati akapita kuchama kapeza koloni vana vathu awatapitisa kuti apita bwanji kusukulu pamene ife ngati kuno ukasuwa kuti madaliro akulima ulimiwo chaka chino chisukulibwesa phindu nalika okay sikunena kuti alakwisa ayi zinthu zimene kanthu zitatero potenga ndi nyengo zimene kudusa komano amene katatiganizira kutungusisako pang'ono kukweza kwinthu amene kakukweza usati mmene akwezera muja yakweza kwambiri potenga ife anthu akunokumizi okay maninga ndi mapezedwe athu pokhapachindana kuti sipanayende bwino mova sonziko muno ngati pali boma limene limatolera kwambiri msongo then boma la TV boma la TV sikukhala iliko sikukhala iliko business ayi kukhala anthu olowesa katundu olowesa mnjira zina zozemba boma la TV limayesesa ndithu limatolera misongo ndi muja akuyendesera ziko muja mafuta laona akhazikika tikuona kuti mbali na usogoleri bwino ngakhale kuti ulimiku zinthu sizinatiyendere kwenikweni kuti matikwezera fiziyo ukhala munaona ngati atikwezeka komano kuti mbali ya usogoleri imene akabambe kuti ayi
mtsogoleri kunde zikuyesesa kuti iwo sakuyendayenda kwambiri komano physical khako ndi ali kutenga kwambiri Mr. Magawaru inutu tikuthokozeni kuti simunangoti kuchamamako mukhale zi koma mbwere kuti mpereke maganizo ati tithokoze kwambiri amadera kuti mwatilankhulaso madzulo ano inetu ndayamika kwambiri basi Mr. Madera amati angotero basi iyayi inu mukhale ndi usiku wopambana amadera perera kumva maganizo anzika imeneyi ndi Luntha Television basi timapanga zimenezi kuti amalawi akhale ndi mwayi ochita voice out zimenezi kuwakhudza maswera bwanji pa line up ndaswera bambo anga ndikuti kumeneko kunotu ndi kudowa peja ndani kudowaku kudowa kumponera chabwino chiyambire pati ni nkhani iyi muli kuimvesa saboma kapena ine ndili mbuyo paka bambeko chifukwa chani muli pambuyo paka bambe zinthu sizikuyenda mmene afotokozeleramo zonena kuti zikufunika utsogoleri ukunena ndalona kuti magistrate measures akuteka koma fiziyo ndiye alangaso fizi alanga kwambiri fizi alanga kwambiri zijama nenaenda kuti apa ndetu ukafika kupaka moyo nizoona chifukwa zolima zimene timalima sizilewa bwino zinthuso ndalama ukayipeza siugwira ntchito moyenerera zinthu zikungokwera ndi zikungofunikira kuti adakaganiza bwinobwino na kuti pamene zinthu pamene zikukwera motere mbali inayo adakawikaso ngati kuti facility measures kuti fizi itsike komanso kumbali yotina kuti kuli free education ndipo zati chifukwa kumasekondalemo bafisi takaperekabe ndime zibangofunikira kuti aganize bwinobwino ndikuona na kuti kodi anthu apeza mpumulo poti chifukwa kwina kulikonse misonkho nimene tibula nayoyo ndi zimene makambaka bambezo ndizoona zenizeni chifukwa akungoyang'ana kwa anthu okha olemera osala nosauka anthu amene amadaliyo ulimi zawo zili pavuto ni mavuto koka amene apanga business zawo mavuto koka ndi timayenekera na kuti apeze njira zina fizi 100% ndi ndama mbiri kwambiri ndi maperesenti chambiri kwambiri ezo atsogoleri kudowa tikuthokozeni kuti simunalole kuti basi mungokhala kumeneko osayikapo maganizo koma thokoze kuti mwapereka mfundo yofunika kuti boma litayigwira komanso kwakumbusha general chita thokoze kwambiri kudowa bambo anga mkhale kusiku kwabwino zikomo pitira kumva ndithu maganizo anzika program ineyi nthawi yathu imakhala kuthamanga ndipo posachedwa apa tikhali kucheka ndeti kuyesetsa kuti kodi ndi ani ena amene ali pa line apa kuti timveso maganizo awo mwaswerako bwanji pa line apa line ili busy kwambiri so mwina pitira mwaswera bwanji ameneyo sakuveka amenewo ndikuti zativuta tionena pa mwaswera bwanji ndasweranso bwana ndikuti kumeneko tipaseni dzina lanu kumene mwayimbira ndi mangano njotani maluwa kuchokera kuno kumangochi titani ndi nkhani ayambitsa akabambeyi choyambirira ni thokoze chifukwa pachichewa pali mawu ona kuti mwana osalira amafera mberekero kotero kuti mmene wankhula kabambe alo yes ndikumvetsera alo ya ndikumvani alo alo halo ndikukumvani ndithu ineyo mbali yakuno usindiziwa kuti ndiyoti vuto lili pati tipitire mwina tione kuti kodi ndiye kuti ena pa line apa mwaswera bwanji pa line apa ena mwaswera bwanji taswera bwino kayo kulunthauko
Ayi kuluntha kwabwino tikudziweni madzulo ano komanso ndemanga yanu njotani pa nkhani imene akabambe ayambitsa kuti ayi mthalika kuyendayenda sakuyendayenda komano chimene chikuoneka chodabwitsa njoti fees zakwera. Kodi inu muli mbali yoti akabambe muli mbali yawo kapena mwina muli mbali yoti boma mukulimvetsetsa kuti mafizi amenera kukwera? Lanu dzina choyamba kumene mwatimbira. Ine ndikuimbira kuno ku Airwing, dzina ndi Steven Selemani. Tathokoza ku Airwing Bambo Selemani, tipatseni maganizo anu program ino kuti kodi mwitsatira bwanji? Ine ndiyena kukhala Malawi mmodzi ofotokoza zoona zenizeni pa nkhani imeneyi. Ndathokoza kuti topic imeneyi ikuchoka kumeneko kuluntha uko. Tithokoze kwambiri. Timvebe maganizo anu pamene nthawi yathu ili kuthamanga kuti posachedwa tikhati kutseka program. Ndinenezoona ine ndili kumbali ya akabambe. Fees sikuyenera kukwera konse chifukwa chonena kuti ndikaonetsetsa kwambiri fees pa 600 plus inali yokwera kale mmene timapezera kuno kwathu ku Malawi. Ndalama imene ndi ndalama yambiri potengera kuti ndalamayi ikuchokera kwambiri kwa anthu osauka chifukwa ma public college awa ma public institutions awa kwambiri mbiri amakhala anthu osauka chifukwa tikanena kwa azathu amene ali ndi maudindo ma politicians anawo kwambiri samaphunzira kuno ku Malawi, amaphunzira ku England, amaphunzira ku Malaysia, amaphunzira kuti so iwo amakwanitsa kuwalipirira nawo maiko akunja kuja kuma college akunja otula kuja kuma Oxford chakuti kuja komabe ana kwathu kunoko amene amachokera mmamidzi kunthalile kusalu kuphalombe ana amenewa ndi amene ndithu amakhala ma public college ngati kubunda kuti ndalama zawo ndizochepekedwa kale komanso mutati munikire bwinobwino tikamanena za maloni amene akumapatsa sikuti amapatsa kwa ana onse osowa yayi pamakhala ndithu amapanga timati ma application kena kwazisa nkhaso kwa anaja asakweze fees ayisiye pomwe tilipa mwina chimene amathawa iwo kumapita kumakaphunzitsana okunjako angokonza m'masukulumo kuti quality ya education m'masukulu monso ikhalemo ndithu Mr. Magawa. Tithokoze kuti inu mwakhala omaliza kutsindika kuti quality ya maphunziro athu ingokhala yolongosoka kutengera kuti ochuluka ma universities ndi nzika zimene zilibe kuthekera. Tithokoze kumva maganizo anu Bambo Selemani. Zikomo kwambiri. Ndino omalizanso mkhale ndi usiku opambana. Ndathokoza kubasa. Zikomo. Well, apapa ndiye kuti ni nthawi nkhani zathu zobwera pa 7:30 ninzathu Fales amene ndithu wakonzeka kale kuti atipatse tsatane wa nkhani mchingerezi posachedwa apa. Koma zimene tapeza mpulogalamu ino ndiye kuti Amalawi akuoneka kuti sitingati agawanika koma ndiye kuti ena ayima mbali ya akabambe kuti ayi sizikuoneka bwino nkhani za mafizizi tazionetsetsani kuti zikutani. Ena akuganizira kuti kapena boma ndi njira imodzi yotolera ma 5 billion ya constituency that's CDF kapena ndi chani makamaka. Enanso akuti ayi boma lotu ifeyo tikulimvetsetsa chifukwa maphunziro amafunika kuti akhalebe a quality. Njira imodzi imene ikuoneka kuti boma lakweza ndi imeneyo koma akutsindika kuti chonde yesetsani kuti nkhani zija zoti kuli ngongole mwapasenso Amalawi kuti pamene pasaphinjike mochulukira pamene ife tinganene kuti tamaliza program imene yachidzulo kufikira lachinayi pamene mzanga Robert Kalindiza akhalenso akubwera program ngati yomwe ino tiyeninso tidzakhale ndi support yomweyi mkatikati mwa program yachidzulo. Nithokoze mzanga pamakina Henry Malunga ponena kuti ogwira ntchito yonse kuti ino ndife pano timve. Luntha Television, bringing wisdom into your home. Have a blessed night and stand by for news at 7:30. Good night.
Lonta TerraVision stands as an autonomous faith-based broadcaster with a national and international reach. Experience the difference with Lonta TerraVision, where innovation meets experience. Our dedicated team, backed by cutting-edge technology, ensures seamless execution and unparalleled results. Lonta guarantees credibility and professionalism in all its endeavors and services. We offer, among this, production and broadcast